Bagaimana hukum akad bai' online, apa, dengan bayar rekening ataupun COD? Orang kalau na keputusan meunyoe akad transaksi online untuk terhindari pada bai' utang dengan utang, óh lheueh ka trok barang tapeugah akad keulayi WhatsApp, sabab jih jeuet akad melalui kitabah kan. Beda ngon nikah, meunyoe nikah karena jih geusyarat beuna saksi salah saboh rukun nikah, hanjeuet ngon cara online, harus langsung. Meunyoe akad bai' jeuet na peue. Sabab jih jeuet antara ijab dan kabul nyoe jeuet watée geuteurimong barang teuh. Meunyoe bak bai' jih nyoe kan beda ngon nikah. Ngon nikah saboh syarat jih harus, rukun jih harus beuna saksi. Meunyoe bai' hana. Jadi meunyoe bak bai' leubeh mudah. Jadi untuk menghindari bék terjadi peubloe utang ngon utang, lheueh tateurimong barang bak tanyoe, tapeugét akad sigoe teuk SMS. Na lam keputusan ureuëng lajnah na, meunyoe kalon referensi nyang beuleungkap jilakée bak ureuëng nyang nyan.